Sam number 19na, theihil siam a Pathian thupina, David la. Vante'n Pathian thupi dan a theisak ua. Huihkhua liantakin a khutsuak a langsak hi. Sun in sun kiangah thu a gen sawn a, zan in zan kiangah theihna a sulang sawnsawn hi. Thugen himhim leh pau a om kei a, aw uh bil a zak theih ahi kei hi. A tehna khau uh leilung luah tengteng ah zam suaksak in a om a, a thu uh kawlmong pha in a thang khe ta hi. Huaite ah ni a dingin puanin a zak a, huai ni tuh mou neipa ding a dantan a kipan pawt bang ahi a, mi hat tak bangin a taina lampi a, a tai ding nuam a sa naknak hi. A pawtna kawlmong tawp a kipan ahi a, a taikawina a tawp leh lamtan in ahi a, a satna a kipan bangmah selin a om kei hi. Toupa dan, Toupa dan a hoih kim a, hinna a halhsak hi. Toupa thu theihsak a muanhuai a, mimawl a pilsak hi. Toupa thuzohna a dik a, lungtang a kipaksak nak hi. Toupa thupiak a siangthou a, mitte a hihvak nak hi. Toupa laudan siam a siang a, tangtawn a dingin a om hi. Toupa vaihawmnate a tak a, a kizen kimvel vek ahi. Huaite dangkaeng sangin a deihhuai zaw a, ahi dangkaeng siangthou tampi sangin leng, khuaizu leh khuaikhak sangin leng a khum zaw ahi. Huailou leng huaite in na sikha taihilh in ka hon om, in ka om zel hi. Huaite zuih ka ah kipahman thupitak a om hi. Kuan ahia amah diklouhnate theithei ding, diklouhna kiselte lakah hon huikhia in, thil hihkhial teitei lou dingin na sikha hon len tinten inla, ka tungah amaute thu neisak ken. Huchiin hoihin ka om dia, tatlekna thupitak lakah gensiatbeiin ka om ding hi. Toupa aw, ka suangpi leh hon tanpa, ka kama thupawtte leh ka lungtang a ka ngaihtuahnate na mitmuhin pom kit hi hen. Pom tak hi hen.